Karaçun Nazlı Asanovna, Seyran Üseinov. Tilimizni bileyik. Dünyada bar 1000 millet, 1001 türlü memleket. Er milletniñ bar ili, candan aziz öz tili. Rus olsun, olsun nemse, ya da dam bir kimse, öz tilini pek sever, öz tilinde laf eter. Dedelerinden qalğan, asabalığı olğan. Tatarnıñ da ili bar, urf-adeti, tili de bar. Ne içün aysa halqımız, qartımız ve yaşımız öz tilini unuta, Alla bile ne ayta? Peyda etip bir adet, laf etmesi qolay dep, yerli-yersiz rusçalay, ne içün o şaşmalay? İl evelâ öz tilim, öz tilim ve öz ilim demese er bir tatar pek büyük hata yapar. Temelimiz budır til, tilsiz millet yoqtır, bil. Balam tilni bilsin, öz tilinde laf etsin. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.